C'est parti l'épisode. Les Flash, Hyper puis Jack sont en voyage. Ils ont découvert un spectacle, puis ont gagné les billets. Donc ils sont voyagés tous les deux. C'est deux personnes. Donc il s'est invité en ami. Je me demandais c'était quoi leur spectacle. Hyper, est-ce que t'as pas bien mis encore le billet? Ben ouais, pourquoi? Mais ça n'a pas du tout l'air un spectacle comme gay. C'est Moumoud sur scène. Ben ouais, c'est Momo. Ah, il y a quoi dans cette soie de rêve? Tout ce soit dans ses pages, c'est des oiseaux. Ben, Jack aime les oiseaux. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like... Ben tu fouilles dans les affaires des autres. Et toi aussi. Je comprends, il y a quoi de la maison de fouiller les affaires des autres? Les poules, c'est quoi ça? Il va pouvoir samedi à 13h. Jusqu'à samedi à 7h. Samedi à 13h, Johannes, jusqu'à 7h samedi. On est des samedis. Mauvaise nouvelle! Un grand bataille! Parce que tout le monde croit qu'il n'y a pas fait un orage. Il y en a pas fait!